لا احكي اي شيء، تحيه شيء. ها؟ رحب في شيء. يا سيدي انا زياد بج. بيجا زياد. О, بجبة طبعا خازية. يا بيلبا خازية بلد جميلة كثير. Очень красивая страна. أنا زرتها بال90 Я وصار в لي تقريبا 90-м 10 году. سنوات معي جنسية Как أبخازية. 10 лет у меня абхазская это 10 лет уже. 10 лет абхазское Гражданство. гражданство. Очень хорошо. وأهلا وسهلا فيك Его фамилия Бидж. Бидж. بجبة خازية. Ага, все понятно. أبخازية كثير بلد حلوة. وأنا طبعا من 90 زرت القفقاز كله يعني. Я по всему Кавказу был, но أبخازية يعني ارتحت فيها أكثر شيء تقريبا. я там мне было больше всего спокойно в Абхазии. Сколько семей Бидж находятся здесь, в Иордании? من عائلة بيج هون موجودة بالأردن. الأردن في تقريبا حوالي 20 عائلة. 20 семей. 20 семей. Замечательно. Все ли имеют абхазские паспорта? كلهم معاهم جواز سفر الأبخازي. لا يمكن أنا وإخواني يعني تقريبا Только он и вот братья. Только он и его братья. Понятно. إن شاء الله في المستقبل راح نطلعهم. Ну, они не обращались, поэтому не получили. Даст Бог, иншаллах, обратитесь, все будет нормально. كنتوا تحصلوا على هذا الجواز. إن شاء الله. Окей. أهلا فيك في الأردن. Окей. Шукран. Шукран.